Lieber Vater, ich danke dir für den heutigen Tag, für den heutigen Predigt. Herr, ich weiß, ich kann nicht reden, aber ich weiß, Herr, du bist derjenige, der Weisheit und Mund an deinen Diener schenkt, damit sie in der Lage seien, zu reden in deinem Namen. Deswegen komme ich zu dir, so wie ich bin, rüste mich aus, schenk mir Kraft, Energie und Weisheit, damit ich dein Wort treu weiterleiten kann und damit deine Gemeinde dadurch gesegnet wird. In Jesus' Namen habe ich gebetet. Amen. Amen. Also, wir werden in 1. Mose, Kapitel 41, Versen 9 bis 13 lesen. Donc, nous allons lire dans Genèse chapitre 41 au verset 9 bis 13. Ah, ich predige auf Französisch. Also, on va aller dans Genèse chapitre 41, Verset 9 à 13. So, wir lesen 1. Mose 41, Vers 11 bis 13. Alors le grand échanson prit la parole et dit au Pharaon, « Je vais rappeler aujourd'hui le souvenir de ma faute. Le Pharaon était indigné contre ses serviteurs et il m'avait fait mettre aux arrêts dans la maison du chef des gardes, ainsi que le grand panetier. Nous avons fait, lui et moi, un rêve dans une même nuit, chacun un rêve susceptible d'être expliqué. Il y avait là avec nous un jeune hébreu, esclave du chef des gardes. Nous lui avons raconté et il nous a expliqué nos rêves. À chacun, il a expliqué son rêve. Tout est arrivé exactement selon l'explication qu'il nous avait donnée. Le Pharaon me rétablit dans ma charge et il fit prendre l'autre. Amen. Il fit pendre l'autre. Amen. Amen. Wir lesen nochmal im 1. Mose 41, Vers 11 bis 12. Da steht geschrieben, da hatten wir einen Traum in einer Nacht. Und ich und er, wir träumten jeder mit einer besonderen Deutung seines Träumes. Aber dort bei uns war ein junger Hebräer, ein Sklave der Obersten, der Leibwächter, und wir erzählten ihm die Träume. Da deutete er uns unsere Träume. Jeden deutete er nach seinem Traum. Und es geschah, wie er uns deutete, also ist es geschehen. Mich hat man wieder in meine Stellung eingesetzt und ihn hat man gehängt. Amen. Amen. Bien-aimés, aujourd'hui je vais prêcher sur le thème la reconnaissance, source de repentance et d'élévation. So, mein Thema heute lautet die Dankbarkeit, Quelle der, wie heißt Konfession nochmal? Buße. Buße? Okay, Quelle der Buße und Der Elevation oder Erhebung. und der Erhebung. Danke. Amen. Amen. La reconnaissance, source de repentance et d'élévation. Die Dankbarkeit, Quelle der Buße und der Erhebung. La Bible parle ici, bien aimé, d'une situation où le Pharaon avait eu un rêve. Die Bibel erzählt von einer Geschichte, in der Pharao einen Traum hatte. Et il a appelé les sages de l'Égypte afin qu'ils puissent lui expliquer le rêve qu'il avait fait parce que le rêve le dérangeait. Und hat die Weisen aus Ägypten eingeladen, ihm zu deuten, was dieser Traum bedeutete. Et la Bible nous fait savoir que personne n'était en mesure d'expliquer le rêve. Und die Bibel lässt uns wissen, dass niemand in der Lage war, diese Träume zu deuten. Cependant, devant le Pharaon se tenait un échanson. Aber vor dem Pharao war da ein Becher sozusagen. Et celui-ci s'est donc rappelé qu'un jour, alors que le Pharaon l'avait jeté en prison, il a rencontré Joseph qui a interprété son rêve. Und er erinnerte sich daran, dass als Pharao ihn ins Gefängnis geworfen hatte, hat er jemanden getroffen, der hat einen Joseph getroffen, der ihm seine Träume deuten konnte. Et c'est alors qu'il s'est repenti. Pourquoi? Parce que la Bible dit que il dit au Pharaon, je vais rappeler le souvenir de ma faute. Und dann hat er sozusagen Buße getan, denn er sagte Pharao,
Ich möchte jetzt mal also meine Schuld in Erinnerung rufen. Pourquoi est-ce qu'il s'est repenti? Warum hat er da Buße getan? Parce que lorsqu'il était en prison avec Joseph, Weil als er in Gefängnis war mit Josef après que Joseph eut interprété son rêve, und nachdem Josef seinen Traum sozusagen gedeutet hatte, Joseph lui a dit que lorsque tu vas sortir, lorsque tu vas revenir, lorsque tu seras élevé, alors souviens-toi de moi. Josef sagte ihm, wenn du wieder befreit wirst und dass du jetzt wieder erhoben wirst, erinnere du dich an mich. C'est-à-dire, Joseph est en train de lui dire que lorsque tu vas sortir, sois reconnaissant envers moi à cause de ce que j'ai fait pour toi. Josef sagte dadurch, wenn du wieder rausgehst, sei mir dankbar für das, was ich für dich getan habe. Mais la Bible dit que lorsqu'il est sorti, Aber die Bibel sagt, als er dann rausgekommen ist et lorsqu'il était dans sa gloire, dans ses vins, und es sozusagen in seinem Wein war und in seiner Herrlichkeit war, il a oublié ce que Joseph avait fait pour lui. hat er das vergessen, was Josef für ihn getan hat. Bien aimé, ce que je suis venu te dire aujourd'hui, Geliebte, was ich dir gebracht habe heute, c'est que sache que lorsque tu oublies le bien que quelqu'un te fait, lorsque tu oublies ce que quelqu'un fait pour toi et tu n'es pas reconnaissant, ça fait en sorte que tu bloques la bénédiction de cette personne. wenn du das vergisst, was jemand dir Gutes angetan hat und dass du ihm nicht dankbar bist, dann blockiert es sozusagen seine Segnung. Tu es en train de bloquer la destinée de cette personne. Du blockierst die Berufung sozusagen von dieser Person, seine Zukunft. Parce que s'il n'y avait pas eu cette situation, alors il ne se serait presque jamais souvenu de Joseph et Joseph serait resté en prison. Hätte es diese Situation nicht gegeben, hätte er sich nie an Josef erinnert und Josef wäre sozusagen im Gefängnis Or, la geblieben. destinée de Joseph, ce n'était pas en prison, mais c'était hors de la prison. Aber die Zukunft von Josef war nicht in dem Gefängnis, sondern außerhalb des Ainsi, Gefängnisses. bien aimé, ta reconnaissance a le pouvoir de faire sortir les gens de la prison là où ils étaient afin de les faire entrer dans leur destinée. Das bedeutet, deine Dankbarkeit hat die Kraft, die Leute aus deren Gefängnisse herauszunehmen, um sie sozusagen in deren Zukunft, in deren Berufung Bien aimé, il est hineinzusetzen. très commun à plusieurs d'entre nous d'oublier facilement le bien que quelqu'un nous fait. Es ist sehr üblich, dass wir vergessen, was für gute Sachen uns getan wurden. Et sans savoir que ce qu'on est en train d'oublier, c'est quelque chose qui, en manifestant de la reconnaissance pour cela, aurait conduit à l'élévation, à la glorification et au salut de cette personne. Aber wir wissen es nicht, dass diese Vergessenheit von den guten Taten anderer eigentlich eigentlich hindert, dass diese Person sozusagen erhoben wird. Amen. Amen. Bien aimé, ainsi nous devons prendre conscience aujourd'hui que nous devons garder le souvenir des bonnes choses que autrui nous fait. Also sollen wir jetzt heute mitnehmen, dass wir uns immer daran erinnern sollten, was für gute Sachen uns getan wurden. Mais bien aimé, ce que j'ai compris au travers de cela, Aber was ich dadurch verstanden habe, c'est que Dieu a permis une situation ist, dass Gott eine Situation zugelassen hat, qui a amené cette chanson à se souvenir de Joseph. die diesen Weinschenker sozusagen dazu gebracht hat, sich wieder an Josef zu C'est erinnern. pourquoi je suis venu te dire aujourd'hui, Deswegen bin ich gekommen, um dir zu sagen, Dieu va permettre une situation Gott wird eine Situation zulassen, qui va amener les gens à qui tu as fait du bien de se souvenir de toi au nom de Jésus. die Leute, denen du Gutes getan hast, dazu bringen wird, sich an dich wieder zu erinnern. Alléluia. Halleluja. Bien aimé, il était destiné à vivre. Lui, il avait totalement oublié Joseph. Hatte Josef schon total vergessen. Pourquoi? Parce que son bonheur, il était déjà, comment on dit, plein dans son bonheur, dans sa joie. Warum? Weil seine Freude sozusagen schon vollkommen war. Et c'est ce qui Irgendwie. nous arrive parfois à nous chrétiens aujourd'hui. Und das geschieht uns auch als Christen. Lorsque nous atteignons un certain niveau d'équilibre social, Wenn wir dann zu einem gewissen Niveau von sozialen Leben kommen, lorsque Dieu nous bénit, wenn Gott uns segnet, alors on oublie très vite ce que les autres nous ont fait de bien. dann vergessen wir auch wieder schnell, was die Leute uns Gutes getan haben. Parce que nous sommes concentrés sur notre bonheur. Weil wir einfach konzentriert sind Nous auf sommes unsere concentrés sur notre Freude. bénédiction. Wir sind konzentriert auf unsere Segnung. Je me suis acheté une nouvelle voiture. Oh, ich habe mir ein neues Auto gekauft. Je vais faire le tour de l'Allemagne avec. Ich werde jetzt mal um Deutschland rumreisen. Mais quand tu fais le tour de l'Allemagne, Aber wenn du jetzt rumreist in Deutschland, tu oublies de prendre Moïse et Job avec qui tu dormais par terre dans la même chambre. dann vergisst du Job und Moïse mitzunehmen, mit denen du immer wieder geschlafen hast in demselben Tu Zimmer. oublies de voyager avec celui avec qui tu mangeais, celui qui t'hébergeait dans sa chambre. Du vergisst den mitzunehmen, der dich irgendwie beherbergt hat bei sich. Alléluia. Tu Amen. dis, je vais.
Du sagst, ich gehe. Tu ne dis pas nous allons. Und du sagst nicht, wir gehen. Pourtant, lorsque tu souffrais, Aber als du gelitten hast, la personne parlait en nous. hat diese Person sozusagen dieses uns verwendet. Mais lorsque toi tu es glorifié, Aber jetzt, dass du verherrlicht et que tu wurde parles maintenant, et que tu as maintenant de ton bonheur, und dass du jetzt sozusagen deine Freude hast, tu parles en termes je. jetzt redest du einfach im Alleingang, also wirklich im Singular. Alléluia. Halleluja. Moïse me regarde, il ne comprend pas ce que je dis. Moïse schaut mich an, aber ich verstehe nicht, was ich meine. Regarde, tu fais comme si tu es... Alléluia. Halleluja. Bien-aimés, apprenez à utiliser le nous et le pluriel et non le singulier dans vos phrases. Geliebte, lasst uns lernen, das Plural zu verwenden, anstatt den Singular. Même Dieu utilise toujours le pluriel dans ses phrases. Auch Gott verwendet immer dieses Plural in Parce seinen que commencement, la Sätzen. Bible dit, Dieu dit créons. Denn am Anfang sagte Gott, lass uns. Donc Schaffen. il n'a pas dit je crée, Er hat nicht gesagt, ich schaffe. il a dit créons. Er sagte, wir schaffen. C'est pourquoi quand tu as ton bonheur, Deswegen, wenn du jetzt eine Freude hast, wenn du jetzt ein gutes Leben ne hast, dis pas je vais me réjouir. sag nicht, ich werde mich da freuen, Mais dis nous nous réjouissons, c'est-à-dire Joseph et moi. aber sag lieber, wir freuen uns, Josef und ich. Wir werden uns Wir werden uns freuen. Ich werde un jour, je vais me prendre Joseph et l'introduire dans ma bénédiction. Ich nehme Josef und ich leite ihm sozusagen meine Segnung ein. Je vais introduire Moïse dans ma bénédiction. Ich führe Moïse in meine Segnung Parce ein. que lorsque j'étais pauvre, il m'a aidé. Denn als ich noch arm war, hat er mir geholfen. Lorsque je vivais dans sa chambre, il ne m'a pas demandé l'argent du loyer. Als ich bei ihm übernachtet habe, hat er von mir keine Miete verlangt. Alléluia. Halleluja. Bien-aimés, lorsque nous sommes bénis, parfois nous oublions très rapidement le bien que Joseph nous a fait. Wenn wir gesegnet sind, vergessen wir manchmal sehr schnell das Gute, was uns Josef angetan hat. Parce que nous sommes concentrés sur la bénédiction, Weil wir nur auf diese Segnung konzentriert sind, sans savoir que parfois c'est Joseph qui est la source de cette bénédiction. ohne zu wissen, dass Josef eigentlich die Quelle von dieser Segnung ist. Alléluia. Halleluja. Bien-aimé, c'est Joseph qui a interprété la vision. Geliebte, das ist der Josef, der diese Vision gedeutet hat. Et une vision, bien-aimé, qui n'est pas interprétée, c'est une vision muette. Und eine Vision, die nicht gedeutet wird, sagt einfach nichts aus. C'est une vision qu'on ne comprend pas. Das ist eine Vision, die man nicht versteht. Et lorsque tu ne comprends pas la vision, Und wenn du diese Vision nicht verstehst, il t'est difficile d'entrer dans la vision. dann ist es schwierig für dich, in diese Vision hineinzutreten. Quand, bien-aimé, Dieu te donne une vision, Wenn Gott dir eine Vision gibt, Geliebter, il veut par exemple que tu comprennes que la femme que tu veux épouser là, ce n'est pas ta femme. er will dich zum Beispiel wissen lassen, dass diese Frau, die du jetzt heiraten willst, das ist nicht deine Frau. Ou que l'homme que tu veux épouser n'est pas ton mari. Beziehungsweise ja, dieser Mann, den du heiraten willst, nicht dein Mann ist. Si tu ne comprends pas la vision, Wenn du die Vision nicht verstehst, alors tu vas aller faire ce que Dieu ne t'a pas demandé de faire, mais ce que Dieu ne veut pas que tu fasses. dann wirst du das tun, was Gott nicht von dir erwartet. Et tu vas te heurter. Und du wirst dich da stoßen. C'est la raison pour laquelle tu as besoin d'un éclairage spirituel. Deswegen brauchst du sozusagen eine geistliche Erklärung, C'est beziehungsweise l'éclairage Beleuchtung. spirituel qui te permet d'entrer pleinement dans ta destinée spirituelle. Diese geistliche Beleuchtung bringt dich dazu, in deine geistliche Zukunft sozusagen hineinzutreten. Parce que c'est l'éclairage spirituel qui va éclairer les visions que tu reçois. Denn diese geistliche Beleuchtung wird dann erklären, diese Visionen, die du bekommst. Tu as besoin d'un Joseph. Du brauchst einen Josef. Tu as besoin d'un Joseph. Du brauchst einen Josef. Et Joseph aujourd'hui peut être représenté par par différentes personnes. Und Josef kann heutzutage einfach ein Symbol sein für viele Leute. Ce sont les gens auprès de toi que Dieu a mis afin d'être pour toi un soutien spirituel. Das sind Leute, die Gott dir zur Seite gestellt hat, damit sie dir geistlich unterstützen. Le pasteur, Der Pastor, les anciens, also die Ältesten, tous ceux que Dieu a mis autour de toi, auprès de toi, afin d'être pour toi un soutien dans la foi. alle die Gott dir zur Seite gestellt hat, damit sie dir im Glauben unterstützen. Et c'est comme ça que quand tu te confieras à ces gens, Und wenn du dann diesen Leuten sozusagen näher kommst, ils vont t'aider dans l'avancement, dans la, comment est-ce que je dois dire, ils vont t'aider à entrer dans ta vision. sie werden dir dabei helfen, deine Vision hineinzutreten, Parce qu'ils ont une maturité, ils ont une intelligence éclairée que tu n'as pas. weil sie haben sozusagen eine beleuchtete Intelligenz, die du aber noch nicht hast. Bien-aimé, si tu veux entrer dans ta destinée, dans la destinée de Dieu pour toi, il faut reconnaître que tu es limité. Geliebte, wenn du in die Zukunft Gottes für dich hineintreten willst, musst du erstmal erkennen, dass du begrenzt bist.
die Bestimmung. Danke. Alléluia. Halleluja. Bien aimé, si tu veux entrer dans la destinée de Dieu pour toi, il faut reconnaître que tu es limité. Wenn du in die göttliche Bestimmung für dich hineintreten willst, musst du erstmal erkennen, dass du begrenzt bist. Les chansons avaient la vision, Der Weinschenker hatte diese Vision, mais il n'y avait pas l'explication de la vision. aber er hatte nicht die Erklärung dazu, die Deutung dazu. Et il n'a pas cherché à se donner une explication quelconque. Und er hat nicht irgendwie versucht, sich dabei eine Deutung zu Et il a erdenken, compris qu'il y a quelqu'un qui doit l'aider à comprendre cela. sondern er hat verstanden, es gibt jemanden, der mir dabei helfen sollte. Parce qu'il a reconnu qu'il a la vision, mais il n'a pas la capacité lui-même de l'interpréter. Denn er erkannte, ich habe die Vision, aber ich bin nicht in der Lage, das zu deuten. Bien aimé, tu n'entres parfois pas dans la vision de Dieu pour toi. Pourquoi? Parce que tu penses que tu as la vision et l'interprétation. Geliebte, manchmal trittst du nicht in die Vision Gottes für dich hinein, weil du denkst, dass du nicht nur die Vision hast, sondern auch die Deutung davon. Non, moi je peux interpréter mes visions moi-même. Nein, ich kann meine Visionen selber deuten. Et on voit les résultats après. Und dann sieht man die Resultate später. Quand tu finis par interpréter, on se rend compte que tu étais, comme on dit, daneben. Wenn du fertig bist, ja, dann bist du wirklich daneben, merkt man. Bien aimé, moi, mais je suis le témoignage de ce que je dis. Ich bin selber das Zeugnis von dem, was ich sage. Il y a beaucoup de fois où j'ai interprété mes propres visions Vielmals habe ich selber meine Visionen gedeutet et où mes interprétations se sont changées en des catastrophes. und wo meine Deutungen zu Katastrophen Ça geworden a sind. créé des séismes spirituels dans la maison de Dieu. Das haben dann wirklich geistliche Erdbeben gebracht Alléluia. im Haus Gottes. Bien aimé, tu dois reconnaître tes limites si tu veux entrer dans ta destinée en Dieu. Geliebte, du solltest deine Grenzen kennen, wenn du in deine Bestimmung mit Gottes hineintreten willst. C'est une forme de reconnaissance Das ist schon eine Art der et Dankbarkeit qui conduit à l'élévation. und es führt zur Erhebung. Et c'est comme ça que lorsque les chansons ont reconnu ses limites, Und als der Weinschenker dann diese Grenzen erkannt hatte, alors la vision pouvait être mise à nu, also konnte diese Vision sozusagen jetzt klarer werden. la vision pouvait être éclairée. Die Vision konnte dann beleuchtet Et werden. là, il ne s'est plus embrouillé. Und er hatte dann nicht mehr viele Deutungen. Parce Also, que la Bible dit que la vision les avait agités. denn die Bibel sagt, dass diese Vision ihn sozusagen in Unruhe versetzt hat. Ils n'étaient pas calmes. Sie waren einfach nicht ruhig. Mais lorsque la vision a été éclairée, Aber als diese Vision dann beleuchtet wurde, le calme est venu diese Ruhe kam et l'assurance. und die Zuversicht. Il était seulement là en prison, Und es war einfach so ein Gefängnis il croisait ses pieds und er hat seine Beine wirklich einfach et il attendait gekreuzt sa glorification, und er hat auf seine Erhebung gewartet. tandis que l'autre attendait sa pendaison. Aber der andere hat auf auf seinen Händen sozusagen Mais toujours gewartet. est-il. Aber es ist so, Toujours est-il, also so oder so, les deux étaient devenus calmes. waren sie beiden erstmal ruhig Parce qu'ils connaissaient geworden. déjà leur sort. Amen. Denn sie wussten, was auf sie wartete. Bien aimé, toi tu n'es pas encore calme parce que tu n'as pas encore l'interprétation juste de tes visions. Geliebte, du bist noch nicht ruhig, weil du noch nicht die richtige Deutung von deinen Visionen hast. Tu as rêvé que tu t'es réveillé, tu as vu l'argent plein dans ton salon. Du hast geträumt, dass du auferstanden bist, dass du also am Morgen aufgewacht bist und dass du Geld gesehen hast in deinem Schlaf. Tu es en disant que c'est sûr que le Seigneur fera apparaître l'argent. Und du bist einfach, du hast dir gesagt, nee, sicher wird Gott hier einfach Geld erscheinen lassen. Et tu pars au salon chaque fois, tu regardes si l'argent est apparu, ça n'est pas apparu. Tu rentres, tu repars, tu regardes, est-ce que c'est venu? Non, ça n'est pas encore venu. Und sehr oft gehst du einfach zu deinem Wohnzimmer und du guckst, ob das Geld schon da ist und du guckst wieder und du siehst, nee, es ist noch nicht da und du guckst immer wieder. Tu interprètes encore. Du deutest das nochmal. Tu dis certainement, ça veut dire que Dieu va envoyer quelqu'un pour me donner l'argent. Du sagst, ja, sicher wird dann Gott jemanden schicken, der mir Geld gibt. Parce que Dieu sait que la fin du mois c'est dans 2 jours et je n'ai pas encore payé mon loyer. Je n'ai pas d'argent. Denn Gott weiß, das Ende des Monats ist jetzt in 2 Tagen und ich habe meine Miete noch nicht gezahlt. Ich habe auch das Geld dazu nicht. Donc quelqu'un va venir me donner l'argent. Also muss jemand mir dieses Geld geben kommen. Un jour passe, Ein Tag verläuft, personne ne vient. niemand kommt. 2 jours le matin, Und der zweite Tag attends que la sonnerie vergeht cloche. und du wartest auf den Klingeln, Rien. aber es kommt nichts. Midi, Am Nachmittag, Rien. also Mittag, da kommt le nichts. soir, Am Nachmittag Rien. kommt nichts. le deadline arrive. Und dann kommt diese Deadline Tu te dis peut-être j'ai donné un délai très court à Dieu. und dann sagst du dir, nee, vielleicht habe ich Gott einfach einen zu kurzen Deadline Je gegeben. lui donne encore 2 jours. Ich gebe ihm noch 2 weitere Deux jours Tage. passent. Und diese 2 L'argent Tage n'apparaît gehen. pas. Und 3 das Geld jours, kommt l'argent nicht. n'apparaît 3 pas. Tage. Ainsi de suite. Und so weiter und so Bien-aimé, fort. arrête de donner des délais à Dieu. Tu as tout simplement mal compris. Geliebte, hör auf, Gott Deadlines zu geben. Du hast es nur falsch verstanden. Laisse quelqu'un d'autre expliquer la vision là pour toi. Lass jemand anders dir diese Vision deuten. Parce que tu te rends compte
compte que chaque fois que tu interprètes, c'est mal, ça n'arrive jamais comme tu as pensé. Denn du merkst, jedes Mal, dass du es deutest, kommt es nicht so vor, wie du es dir vorgestellt hast. Tourne-toi, dis à ton voisin, tu n'es pas Joseph. Dreh dich zu deinem Nachbarn und sag ihm, Nachbarn, du bist nicht Josef. Tu n'es pas Joseph. Du bist nicht Josef. Il faut chercher ton Joseph. Du musst den Josef suchen. Alléluia. Halleluja. On peut applaudir pour le Seigneur. Können wir dem Herrn einen Applaus geben. Bien-aimé, Dieu suscitera des situations qui amèneront les gens à se rappeler de ce que tu as fait. Geliebte, Gott wird Situationen zulassen, die Leute dazu bringen werden, sich daran zu erinnern, also sie an das zu erinnern, was du getan hast. Parce que ces gens que tu es en train de bénir aujourd'hui Denn diese Leute, die du heute segnest, sont parfois la source de ton élévation de demain. sie sind manchmal die Quelle von deiner Erhebung morgen. Ton élévation est dans leur poche, Deine Erhebung ist in deren Taschen, mais eux, ils t'oublient quand ils sont dans leur bonheur. aber sie vergessen dich, wenn sie dann in Freude C'est sind. pourquoi l'heure est venue pour toi de commencer à faire des prières qui vont les troubler. Jetzt ist es an der Zeit für dich, Gebete zu machen, die sie sozusagen im Des Unruhe prières qui vont les versetzen. mettre dans des situations où ils seront obligés à se souvenir de toi. Gebete, die sie in Situationen versetzen, die sie dazu bringen, sich an dich zu erinnern. Alléluia. Halleluja. Parce que bien aimé, c'est leur témoignage qui fera en sorte que tu sois connu. Denn Geliebte, es ist deren Zeugnisse, die dich sozusagen bekannt machen werden. Joseph était inconnu Josef war ja unbekannt, parce que la prison c'est le lieu où tu n'es pas connu. weil im Gefängnis bist du einfach nicht bekannt. Tu ne peux pas devenir populaire en prison. Du kannst nicht bekannt werden im Gefängnis. Même si tu es Einstein, Auch wenn du Einstein bist. si tu es en prison, Wenn du im ton Gefängnis bist, intelligence ne te sert à rien. nützt dir deine Intelligenz gar nichts. Pour mettre ton intelligence en évidence, il faut que tu sois libre. Um deine Intelligenz sozusagen irgendwie an Nutzen zu finden, musst du frei sein. Pour mettre tout ce que tu as comme richesse en évidence, il faut sortir de la prison. Um dein Reichtum irgendwie zum Sehen zu bringen, musst du erstmal aus dem Gefängnis raus. Et parfois la clé de ta délivrance, Und manchmal ist der Schlüssel von deiner Befreiung, c'est dans le témoignage des gens à qui tu as fait du bien. das ist durch die Zeugnisse von den Leuten, an die du Gutes getan hast. C'est la raison pour laquelle toi, quand tu ne peux pas témoigner pour le bien que quelqu'un a fait, tu es en train de le laisser en prison. Deswegen wenn du nicht bezeugst, das Gute, was dir jemand getan hat, dann lässt du diese Person sozusagen im Gefängnis. Parce que c'est ton témoignage qui va le rendre connu. Denn dein Zeugnis wird ihn bekannt machen. Mais quand tu ne témoignes pas le bien qu'il t'a fait, Aber wenn du nicht bezeugst, das Gute, was dir tu getan le hat, laisses dans l'anonymat. dann lässt du ihn sozusagen in Vergessenheit oder in Unbekanntschaft. Tu fais en sorte que le talent qui est en lui ne s'exprime pas au public ouvertement. Du lässt zu, dass dieses Talent in ihm nicht einfach bekannt wird. Je vais prendre un exemple, vous allez comprendre. Ich nehme mal ein Beispiel, ihr werdet es verstehen. Quand le Seigneur m'a fait grâce de pouvoir chanter, Als der Herr mir diese Gnade gegeben hat, singen zu können, moi je vivais à Bafoussam, c'était une ville, on appelait ça le village. Les gens qui venaient de Douala appelaient ça le village. also die Leute aus Douala haben Bafoussam immer einfach Dorf genannt, da habe ich gewohnt. Alléluia. Mais maintenant, quand je me suis mis à chanter, Aber als ich angefangen habe zu singen, il y avait parfois des gens qui venaient d'autres villes. gab es Leute, die aus anderen Städten kamen. Et c'est ce qui fait que quand ils sont venus un jour pendant un concert, ils m'ont vu chanter. Als sie dann eines Tages gekommen sind zu einem Konzert und sie mich singen Ils sont gesehen haben, partis à Yaoundé, dans une autre ville, sind sie in eine andere Stadt gegangen, in Yaoundé. parler de moi. Sie haben von mir geredet. Et c'est comme ça qu'un jour, quand on m'a vu, Und so hat mich mal jemand gesichtet, quand j'étais à Yaoundé, als ich in Yaoundé war. il a commencé à dire que, ah oui, on m'a déjà parlé de toi. Und man sagte, ja, ich habe schon von dir gehört. Alléluia. Halleluja. Le témoignage de quelqu'un qui t'a vu, t'a rendu populaire là où tu ne vivais même pas. Also das Zeugnis von dem, der dich gesehen hat, das hat dich sozusagen, Berühmt, ja. also das hat sich sozusagen berühmt oder bekannt gemacht in einer anderen Stadt, wo du gar nicht gewohnt hast. Alléluia. Halleluja. Bien-aimé, la popularité des gens est entre nos mains. Geliebte, die Berühmtheit von den Leuten, das ist in unseren Händen. Les gens qui sont en prison peuvent s'exprimer mieux si nous prenons la résolution
de témoigner le bien qu'ils ont fait pour nous. Die Leute, die im Gefängnis sind, werden bekannter, wenn wir einfach wenn wir auf uns nehmen, von denen zu bezeugen. Mais il y a aussi une autre dimension de, cela, de reconnaissance dans cette histoire. Aber es gibt in dieser Geschichte auch eine andere Dimension von der Dankbarkeit. C'est que Pharaon ici représente Dieu. Das ist es, dass Pharao in diesem Fall jetzt Gott sozusagen symbolisiert. Et Joseph représente un homme en difficulté, en besoin. Und Josef, der steht symbolisch da für jemanden, der einfach in Not ist. Et les chansons, c'est quelqu'un, comme je veux dire, un intercesseur. Und der Weinschenker ist sowas wie ein Fürbitter. Bien aimé, si tu es reconnaissant envers quelqu'un, Geliebte, wenn du jemandem dankbar bist, alors tu iras vers le Pharaon qui est Dieu dann wirst du zum Pharao gehen, der Gott ist, et tu intercéderas pour lui und du wirst für ihn Fürbitte leisten, et le Seigneur also va für le diese délivrer Person, de sa situation. und der Herr wird ihn aus seiner Situation befreien. Ich habe das Alléluia. gehört. Amen. Bien aimé, il y a des Geliebte, gens es gibt Leute, qui sont dans des situations die sind in Situationen, où seul le Pharaon peut prendre une décision afin qu'ils sortent de leurs difficultés. wo allein der Pharao eine Entscheidung treffen kann, dass sie aus deren Situationen rauskommen. Personne ne pouvait faire sortir Joseph de la prison, pas Pharaon. Niemand konnte Josef aus dem Gefängnis rausnehmen, außer Pharao. Vous savez pourquoi? Wisst ihr warum? Parce que celui qui l'a mis Denn derjenige, der ihn da ins Gefängnis geworfen hat, était un bras droit de Pharaon. das war genau die rechte Hand von Pharao. Donc pour ôter Joseph de la prison, Also um Josef aus dem Gefängnis rauszunehmen, il fallait le mandat de quelqu'un qui est au-dessus du bras droit de Pharaon. brauchte es ein Mandat, was über dem Mandat von der rechten Hand von Pharao. Or, celui qui a le mandat au-dessus du bras de Pharaon, c'est Pharaon lui-même. Aber derjenige, der diesen Mandat hat, das ist Pharao selber. Donc personne ne pouvait faire sortir Joseph de prison. Also niemand konnte Josef aus dem Gefängnis rausnehmen. Bien aimé, il y a des situations dans lesquelles quelqu'un se trouve, Geliebte, es gibt Situationen, in denen Leute sich befinden, là où le diable l'a placé, wo der Teufel ihn platziert des hat, réclamations also Reklamationen, où personne ne peut lui faire sortir si ce n'est Dieu. wo niemand ihn rausholen kann, außer Gott. Mais le problème c'est quoi? Aber das Problem, Joseph en prison Josef im Gefängnis, n'avait pas la possibilité de crier lui-même à Pharaon. der hatte nicht die Möglichkeit, selber zu Pharao zu schreien. Il s'agit ici des gens Also es handelt sich hierbei um Leute, qui sont dans des situations difficiles die in schwierigen Situationen sind, parce qu'ils ont péché contre Dieu et la connexion avec Dieu est devenue impossible. weil sie gegen Gott gesündigt haben und diese Verbindung zu Gott jetzt unmöglich geworden Mais ist. ces gens ont encore un espoir. Aber diese Leute haben noch keine Hoffnung. Cet espoir, c'est toi à Und qui il faut diese, du bien. und diese Hoffnung bist du das, an die Halleluja. sie Gutes getan Et haben. bien aimé, Und Geliebter, si tu ne te mets pas devant Dieu à la brèche pour ces gens, wenn du nicht in der Bresche stehst vor Gott für diese Leute, tu es méchant. dann bist du einfach, wie sagt man nicht? Böse. Böse. Danke. Alléluia. Halleluja. Bien aimé, il y a des gens qui attendent que ta reconnaissance pour ce qu'ils t'ont fait les délivre des ténèbres. Geliebte, es gibt Leute, die darauf warten, dass das Gute, was sie dir getan haben, sie aus der Finsternis Ils sozusagen attendent que tu raushilft. partes te placer devant Dieu pour prier pour eux. Sie warten, dass du dich vor Gott stellst und dass du für sie betest. Et c'est en même temps, bien aimé, une leçon qui nous encourage à faire davantage du bien. Und das ist zur selben Zeit eine Lektion, die uns dazu bringt, einfach Gutes weiterhin zu tun. Parce que tu n'es pas sûr d'être toujours en bonne relation avec Dieu. Denn du weißt nicht, ob du immer eine gute Beziehung zu Gott pflegst. Tu n'es pas toujours sûr de pouvoir être en mesure de parler directement à Pharaon. Du bist nicht sicher, dass du jedes Mal direkt zu Pharao reden Mais la kannst. personne qui est à côté de toi, à qui tu fais le bien, peut devenir le canal par lequel tu atteins Pharaon. Aber derjenige, dem du Gutes tun, neben dir, der kann an dir zum Kanal werden, wodurch du jetzt Pharao erreichen kannst. C'est la raison pour laquelle, bien aimé, Deswegen, Geliebter, il faut garantir le plan B. musst du einfach einen Plan B sozusagen Il faut garantir garantieren. le plan B des situations difficiles qui vont arriver demain. Du musst einen Plan B für schwierige Situationen, die vielleicht kommen werden, sicherstellen. En venant faire du bien constamment à l'enseignement et au pasteur Didier. Dadurch, dass du dem ältesten Lomale jedes Mal und dem Pastor Didier auch Gutes tust. Parce que quand tes démons vont venir te taper à cause de ton péché, ils vont prier pour toi et Dieu va te sauver. Wenn diese Dämonen kommen werden, um dich irgendwie zu quälen wegen deiner Sünden, werden sie für dich beten und du wirst gerettet Ne werden. applaudissez pas. Ihr wollt nicht klatschen. Alléluia. Dis Halleluja. à ton voisin, fais du bien. Sag dem Nachbar, mag, tu Fais du Gutes. bien. Tu Gutes.
Parce que ça va se retourner en ta faveur demain. Denn es wird dir zugunsten werden morgen. Alléluia. Halleluja. Bien aimé, il faut faire du bien. Geliebte, lasst uns Gutes tun. Je vais finir avec l'histoire de David dans le psaume 51. Ich möchte jetzt enden mit der Geschichte von David in Psalm 51. Dans le psaume 51, il s'agit de la confession que David a fait à Dieu après avoir péché avec Bathsheba. In Psalm 51 es ist sozusagen, als David Buße getan hat, nachdem mit Bathsheba gesündigt hat. Alléluia. Der Name ist ja Je vais juste Deutsch. 2 versets et je vais expliquer. Ich lese nur 2 Versen und dann werde ich es auch erklären. Il a dit, ô Dieu, crée en moi un cœur pur, renouvelle en moi un esprit bien disposé. Ne me rejette pas loin de ta face et ne me retire pas ton Saint-Esprit. Rends-moi la joie de ton salut et qu'un esprit de bonne volonté me soutienne. Amen. Amen. Da steht Verset 9 à 14. Verset 12 à 14. Okay. Da steht geschrieben, also Vers 12. 51, Psalm 51, 12 bis 14, da steht geschrieben, erschaffe mir Gott ein reines Herz und erneuere in mir einen festen Geist. Verwirf mich nicht von deinem Angesicht und den Geist deiner Herrlichkeit nicht und den Geist deiner Herrlichkeit nimm nicht von mir. Lass mir wiederkehren die Freude deines Heils und stütze mich mit deinem heiligen Geist. Alléluia. Mit deinem willigen Geist. Alléluia. Amen. Alléluia. Bien aimé, lorsque l'on lit la prière de repentance de David, Wenn wir dieses Gebet der Buße jetzt lesen von David, on se rend compte que David est beaucoup plus touché dann merken wir, dass David so sehr viel mehr berührt ist, parce que il a fait du mal à quelqu'un qui lui a fait du bien. weil er jemandem Böses getan hat, weil der ihm eigentlich Gutes getan hatte. Donc quand il prie Also wenn er betet en disant Seigneur, n'enlève pas de moi ton Saint-Esprit, und er sagt, Herr, also nimm nicht von mir deinen Heiligen Geist, c'est parce qu'il est reconnaissant, il reconnaît que ce Saint-Esprit que Dieu a mis en lui, c'est quelque chose de précieux. es ist, weil er weiß, dass dieser Heilige Geist, den Gott in ihn gelegt hat, etwas Kostbares Il ist. reconnaît parce qu'il dit ne m'enlève pas la joie de ton salut. Er sagt es, er erkennt es, denn er sagt, nimm nicht von mir die Freude deines Heils. Ça veut dire qu'il reconnaît que Dieu l'a sauvé, que Dieu a sauvé son âme. Das heißt, er erkennt, dass Gott seine Seele gerettet hat. Ainsi, bien aimé, la repentance de David est en même temps une reconnaissance du bien que Dieu lui a fait. Also die Buße von David ist dadurch auch die Erkennung von dem Guten, was Gott ihm getan hatte. Alléluia. Alléluia. C'est la raison pour laquelle, bien aimé, lorsque quelqu'un est reconnaissant, ce sera aussi quelqu'un de repentant. Deswegen, wenn jemand dankbar ist, wird er auch leicht Buße tun können. Et lorsque tu es repentant, Dieu va te relever. Und wenn du leicht Buße tun kannst, dann Gott wird dich wieder Il y a erheben. des gens que Dieu ne relève pas. Pourquoi? Parce qu'ils ne sont pas reconnaissants. Es gibt Leute, die Gott nicht wieder erhebt, weil sie einfach nicht dankbar sind. Bien aimé, si tu es reconnaissant, Geliebte, wenn du dankbar bist, il sera facile pour toi aussi de te repentir. dann wird es einfach für dich auch Buße zu tun. Mais les gens qui ne sont pas reconnaissants, qui ne se repentent pas facilement, Aber die Leute, die nicht leicht Buße tun, c'est parce que ce sont des gens qui ne sont pas reconnaissants. es ist, weil sie einfach nicht dankbar sind. Ainsi, bien aimé, que la reconnaissance te pousse à la repentance. Also Geliebte, lass die Dankbarkeit dich zur Buße tun führen. Et la repentance conduira à ton élévation. Und dieses Buße tun wird dich dann zur Erhebung Que le führen. Seigneur nous bénisse et que le Seigneur bénisse sa parole. Der Herr segnet uns und segnet sein Wort. Nous allons nous lever pour prier. Wir wollen jetzt aufstehen zum Beten. Nous voulons prier afin que le Seigneur nous enseigne la reconnaissance, Wir wollen beten, dass der Herr uns die Dankbarkeit beibringt, afin qu'au travers de cette reconnaissance, nous puissions contribuer à l'élévation et à la libération de Joseph. damit diese Dankbarkeit uns dazu führt, damit diese Dankbarkeit dazu beiträgt, dass Josef befreit wird. Alléluia. Halleluja. Et nous savons qui est Joseph. Und wir wissen, wer Josef ist. Joseph, c'est celui-là qui nous a fait du bien hier Josef ist derjenige, der uns Gutes getan hat gestern, et qui aujourd'hui est dans une situation précaire. der heute in einer schwierigen Lage ist. C'est la raison pour laquelle nous allons